عرض ٿيو ته your everything is okay but specially I. Your everything is okay but specially I, سڄڻ سڏي سڪ مون ڪو ڀري ڀاڪر پائي. You are like a star shining in sky, عاشق آهيان ازل کان ڪو رانجهن رڳڙو لائي. From the beginning to the end you are only my, سڄڻ سچي پيار ۾ تون ڇرڪين ٿو ڇا لاء. Dear many difficulties you are giving why, مٺڙا صدقي مولا جي مون کان منهن کان منهن نه مٽاء. I am coming low, you are going high, فڪر ڪر فقير جو سورن ۾ نه ستاء. The beauty is for some days, please don't fly, انهيء ڪري عجيب تون نه ڪنهن جو روح رنجاء. I love you very much, I am not speaking lie, سوچي سڄي ڳالهه کي تون هينئڙي ساڻ هنڍاء. I wish you good luck, please give me good reply, چئن گهڙين جو چٽڪو آ، يار منهنجو عرض اگهاء. If you will refuse me, Qazi can be die. پرين توکي پارتا يار باريء لڳ بچاء many thanks all of you now Badar say good bye هاڻي راڻا توهان جي راء جيڪا موٽ جو هن محفل ۾ مهرباني سائين.